CES 2025'te Roborock standında inanılmaz bir şey görüyorsunuz şu an. Evet, kolunu kaldırıp çorabı yerden alan bir robot süpürge görüyorsunuz şu an. Bu hayal ettiğimiz şeylerden bir tanesiydi. Evde robotlar bir eşyayı da kaldırıp bir yerden bir yere koyamaz diyorduk. Roborock yapmış arkadaşlar. Şu an standa gördüğünüz demoda yere görevliler bir çorap atıyor ve çorabı süpürge alıp yerden atıyor. Bunun adı Saros Z70 modeli. Saros modelinin bu robot kolu gelecekte bu robot süpürgelerin daha da fantastik işlere imza atacağını bizlere şimdiden gösteriyor. Kolun nasıl çıktığını, çorabı nasıl aldığını ve koyduğunu siz de gördünüz. Ne düşünüyorsunuz? Ben heyecanlandım açıkçası.